Welcome back to another video from Lija Jamil's Creation. Pilakkon rimchaksoa Lija Jamil's Creation-ni inona. Chinga Kumilla Biswabidyalayo. Chinga ia Kumilla University-o napingjok, igipa gate, main gate, ino joka donga Jatir Pita Bongobondhu Sheikh Mujibur Rahman. Nimna joka donga, to chinga napingjok ja·salan first time Kumilla University cha, ia university campus-ko chinga kisa roramna am·enga, knaming Kumilla University campus-de nitoa chonna, dakoban nitoa nimuna knaming. To da·ode chinga re·engjok, ia roramingjok, ia sakkacha gadoenga, igiparangde ha·rongga gita daka. Gimikan ha·rongga gita daka, ha·ronggani no ia university-ni building-rangko rika, indike dake ia ha·ronggacha chinga gadoengjok, ia ha·rongga gita daka. Ramarangba nitoe muna tarie donenga ia university-ni no. Angaban name nikjok, bang·en name nikjok. Nitoa an·senga place-de. Na·song chingnibo, na·songban name nikno, nijokonode. Ia ka·sinsin dake muna re·engjok chingaba nina. Inoban isongni construction ia dakenga, da·ba continue ong·a. Bon·kujanga mitam building-rangde rikan bon·kujanga. To ia ha·rongga gita daka sakka chakanibo chinga ia sakka chakana gadujok bike ra·emuna. Ia akisa niketengana ino playground-ba donga. Ia ning·a chaka, da·ode chingade ha·rongga sakao. Indakanta angade ia dakjaming, chanchijaming, indike nitono nimuna to da·ode nitoa chonna campus, university campus. Indakoban nitoa ia Kumilla University, ia nibo. To ia chinga ha·rongga sakao dikdiksa dongaming, view-rangko niengaming, an·seng dakpilimuna igipa view-rang. To da·ode chinga try ka·no ua playground-ni ua ja·pang chaka re·engna. Hoganajok chinga ia ha·rongga sakani ka·sin ka·sin dakemuna ia an·senga view-na, na·songba haina man·engjok, indakoba camera-ode nang·ni mikrongo nia view gitade man·janona, an·senggipakode man·jano, baskin capture ka·a, ukon man·a rino. To chinga ka·sin ka·sin dake da·ode ia ha·ronggani hogonajok, nibo chinga hogoningjok, bike-on hogoningjok. Ia start ka·naba nangjangana, jawarang drive ka·emuna ia donga. Jawarangni habit donga, isong haino namemunan badakpilimuna ga·sue nika. Ha·rongga sakkacha gaduna, ha·rongga sakkacha, ha·ronggani ning·acha hogonna dake. Ia ramarangoba isong akke akke art dake donaming, namen nika. Ia ramarangon dake art dake nikjoknade gisikrangan an·senge nikengana. To isongni ia ha·ronggani sakao campus, ia building-rang rika, ina kantan dingtang manchan nitoe nikarijok, an·senge nikarijok. Isongni iarangba bus-rangba nikenga. Ia university-ni bus-rang. Ingipade jawarang ia university-o poringa, isongko ra·anga ra·ba dakengana. Isong batcha re·enga, ucha isongko ra·anga, da·ba university chaban rimanga. To ramana. To chinga re·engjok da·ode ua playground-ni ja·pangcha, playground-rangko nina. Ia ha·arang, isongni ha·arangkoba nikenga, gitchak gitchak dakana. Ia Madhupur, indikemna Bhaluka side-ni ha·arang gita daka. Gitchak gitchak dakemuna daka ini ha·arangban. Nibo ia building-rango baksa art donga, art dake donenga. Isongni ramarangban an·senga ga·suemuna nikjok, ia isongni ramarangkoban. Ia building na·song nikenga, boka building uade Kansa Hall, inode jawarang poringa, isong inon donga, ua di·sarang. Hall-ni bimingko nina am·jokonode na·song pause dakemuna video-ko niaribo, unon hall-ni bimingko erino. Angaba gualjok, maybe Bongobondhu Sheikh Mujib Hall uguba. Gualjok angaban. To ia chinga sokbangjok. Indikmina itrangba nikna man·enga inona, isongni construction continue ong·a, ina kantan uarangban donga. Ia campus-ko tarimuna bon·kujanga, maybe. Ia ramarangoba na·songni art dake donengana, nitooriri dakemuna ramarangon daka art dongjokono, ua ramarangkon ga·sue nika, ga·supilimuna nika. To chinga ia playground-ni chake i·bajok indakoba sal ding·a, bang·emina sal ding·aming. Ini salo ia ja·choko ia nangjokonon, ia sandal kulijokonon bang·emina ia kamingaming. Dakoban chinga time man·jangana, time man·arango ia dakna re·enga, roramna re·enga. Chinga ia playground-chi i·bajok, anga da saksako sing·engaming inode. Ia. Mangba aganna am·enga angni video, moko aganna mangba aganna. Iko kuli. Hai, ripengrang namgama. Angkoba pun·niket nama? Ia ino bang·e name nikjok, nitoa i·gipa place nitoa, ha·rongga. Ha·rongga ong·jokona name nikenga. Tadi baba. Anga uchana nijano. Oh, acha. Ninote. Ding·adia. Yang sakkacha ara. Ish, kamma, kamma. Sakkachari. Phul on·e una sroddha janaia. Thanda na? Nitode niton. Nitoba nito, ding·aba ding·a. Kamaba kama. Je ding·a ia chakade. Ki·sang chaka ia. Ia ki·sang chakade aksa. Ia dakna. Komina diki. Ding·a. Inode ia dongjato. Oh, ia onusthan bon·jok na? Onusthan. Walni chaka onusthan ong·a. Igimin bon·jok. Aia. Mane ichakan de·na, ichakan ia ja·chok ong·a, ichaka ia de·na. Jaga ini, jaga. Ka·chang. Is. Kam, aja, aja. Sal, kam. Sal kamma ding·patan a video dakkina mone. Ije, anga ine sa apchong tangna. Ia dakkingjok. Sinot. Inode ia daka, aksa thanda. Inode. Ia pang dongimina thanda. Ini phulban nitoana, igipa phul puti puja. Hai. Ino anga agana manga selfie di·nani mona. Dike monade video-ha ong·arijok. Anga video-ha dakarijok. Selfie di·nani mona. Selfie di·ade ong·jajok, video ong·arijok. Gorom, gorom na. এদিকে তো ঠান্ডা। Igipanode do·orang bang·emuna ia dakengana dongengana place. Ino joka donga u·cha, mikkango signboard joka donga. Ia campus-de chona na? Indakoban nitoa campus-de. Campus-de chona. Da·o nitoa. Do·oni iarang nikjok. Keu, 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 bang·jokde ia. Sound bon daket na? Daket. Do·oni. Keu, keu, keu. Ka·sinana dikdiksa atchongaming chinga ino. Ehe, rim·jan. Akki santo. Do·oko den ke, oh, ia pa, ia do·o, salik, salik. Manderangni nok iarangde da·oba chinga gadoenga, mall donga uko nina. Abasik area. Abasik area. To nikuna. Ua sechakam amingba donga, ma·dabana bang·e mande donggipa building rara. Oh, acha, inode bon·jok ian. Building rarajok. Building rarajok. Oh, acha, tarienga gitalna. Da·oha. Construction. Inoban hall ije. Shohid Dhirendranath Dutta Hall. Me·sa bi·sarangni hall. Seruk, seruk, seruk. Seruk, seruk, seruk. Ia serukrang badike ku·sik skijoknade ku·sagna man·engana. Seruk, seruk, seruk. Moinaha bang·e aro ku·sukagna man·a. Aram inoha. Bang·engana. Da·ode chinga ini ong·katna am·ingjok, bang·e sal ding·aming neng·aba neng·jok, dikdiksa neng·takemina chinga ua pangni iao ning·ao dikdiksa neng·takemina, da·ode chinga ong·katang·ingjok, indaka bang·e sal ding·arangode roramna badike jani dake re·a, sukkurangha. Sa·dika, indakoban nitoana name nikjok campus bang·e nitoaming. To chinga da·o dakangja place-cha re·angna try dakno. Nikuna dakangja place ja·pangan ua place-de u·cha re·angna man·ama. To pilakkon mitelbea, chingni video-ko niana, angni video-ko niana, da·banan gital video ra·emina mikkangchi i·bano, indakemina da·oba chinga bagipa place-cha re·angno, da·sal, dakangja ia i·bano, video i·bano, uno on·atnajok, ua video-kode, inode bang·emina ro·ono, ina gita dakangja ia tarino, part tarino. To name dongbo gimikan, tata bye bye.